Shalom. Naing buka utama pertanyaan di bagasan Bornginon. Adorasoi upa buah hamima songon susunan acara dihita. Naparjolo marende sian buku ende nomor 815 ayat 1 dohot 2 dungi fotum namangihut epistel sian sada kronika bindu 17 ayat 16 rodi 27 dungi marende sian buku ende nomor 487 ayat 1 dohot 2 jamita sian Lukas bindu 10 walu ayat 1 rodi 10 walu. Marende sian buku ende 240 sia ayat 1 dohot pitu. Laos disima hita papungo pelean. Jalan naparpudi tangyan pelean dohot pasu-pasu. Songonima susunan acara dihita adorang sota buka jumolo mahita martangyang di bagasan rohatabe. Martangyang mahita. Amin. Taparede endeta sian buku ende nomor 815 ayat 1 dohot 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton de porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu mai ro di ujung di tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jahoba na posona si Jakub. Marolop-olop tu debata maho, ale sandok tanoon, endehon hamu mah hamuliaon di goarna, marmulia mah bahen hamu puji-pujianna. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, holan alan yasini roham sambing do, ubahen tarbain hami marpungu di jolom, marsadani roha martangyang tuho. Di parbaga-baga hodo na di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu, marhite-hite guarmu, lehononmu do na pinangido na sida. Ale Tuhan,
pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangedoan nami, lehon ma natau, hangoluan nami. Lehon ma dihami saleleng dihasiangan non parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihangoluan saleleng leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertanyaan di bagasan bornginon, loson ma gabe turpuk jamita di minggu rogate, sian buku Sada Kronika bindu 17 ayat 16 ro di ayat 27. Tajaha ma marsikat sore. Dungi masuk ma Raja Daud tu bagasan undung-undungi, los hudul ma ibana di adopan ni Jehovah. Ni nama tung ise ma au pola ale Jehovah debataku, jala tung ise ma pola anggo pinoparhu, ubahen tung dibuat ko au sahat rotuson. Akuk ni maoti kudo pei di roham ali debata, pola kukud marbaga-baga ho tarigot tu pinopar ni naposom, tarigot tu na masa sugut, jalanunga di tatap ko au, songon panatap ni Jolma, ali Jehovah debata na digidjangi. Tung aha dope akup ni si dohono ni si Daud tuho, ala hamulyaon na binasa basahonmu tu naposom, alai tahe ditanda hodo naposomon. Ali Jehovah ala niau naposomon, jala hopar tulomo ni roham nunga di bahepo sa bukut halunganganna, ulun laho paputohon sudi akka habal gaunon. Ale Jehovah dang adong nanggo sada tu doson ho, jala dang adong debata dukon ni ho, hombar tu saluhut naing binege ni pinggol nami. Jala tunggi dia ma adong jupang sada bangso di tanoon songon bangsom Israel. Pola tung debata sadiri borhat lahu manubus sada bangso ainon na doho lahu mabahen guarmu marbarita marhite sian halongangan bulun doho na sokal lahu pabalihon aka bangso parbigu maradupod bangsom na tinubus musian misir. Jala nunga dipadiri ho diho bangsom Israel, bahen bangsom ro di saleleng-leleng na, jala ho ale Jehovah gabe debata na sida. Atong ali Jehovah say pahot mahata naung pi narbagabagami tunaposom taringot tu pinoparna saha ro di saliling-liling na jalabahen ma opartu na pinarbagabagami. Olo say sitong mai, jala lam tu timbul na guarmu ro di saleleng-leleng na, asa dohon ni hala songonon, Jehovah Jebaut do debata ni Israel, ibana tongon debata humokop Israel, jala hot doi pinopar ni naposon ni si Daud di jolomi. Ay ho ali debataku nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon pabua ikon pauliom mu di ibana sada bagas. Ala ni ido ubahen kum rohani naposomon martangiang di adupan mon. Onpe ale Jehovah ho sadiri do debata, jala nunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata na dengganon. Rak mahita manjaha atong nunga sapala lomo roham mamasu-masu pinopar ni naposomon, asa hot dia dopan ro di saleleng-leleng na, ay manang ise na pinasu pasum ale Jehovah, ima dapotan pasu-pasu ro di saleleng-leleng na. Ima sahat na, martua do akan na tumangihon hata ni debata jala nau pepsa. Amin. Marende ita sian buku ende nomor 487 ayat sada dohot 2.
iban sitaw noni marsinggang do ibana managam Tuhani dung jupang petikina sumurut arsai tarapul marohana dibain Tuhan martangiang mahita asini rohama dihamu doho dame na siya debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatay. Amen. Hatani tuhata nagabe jamita di partangiang ata bornginon turpukoma nagabe turpuk epistel di mingguta hari minggu rogate ima na tersurat di Lukas 10 mamukasian ayat sada rodi ayat walu. Hujah madihita tapai hutihut madibagasan rohat tabi songonoma hatani tuhata. Dungi dihatahom ma tu nasida upama sada pabua ikotoktong nasida martangiang nasotupa leba. Odo hatana adong ma di nasahuta panguhum sada dang dihabiari debata jaladang di parduli hojolma. Alai adong ma dihutai parupuan nama balu naro manopot ibana madok pitoriau maralohon aloki. Jadi liling dang rikot rohana. Alai ninna mamuse di bagasar rohana. Tutudo daku habiari debata jaladak parduli au di jolma. Alai hupitori nama beluon. Ala dineng-neng yau. Ati beharo ibana maun muse manggariang yau. Dungi di dok Tuhanima. Tangihok kamuma padok ni panguhum nagiduki. Ia debata tukso pitoran nama akan pinilitna, akan nama ju ibana aria doho borngin, tung pangerengeron nama dinasida, hudok madihamu, magira ma pitoran na nasida. Alai tagamon jupang anak ni jolmai ma haporsiaon di tanoon di haroronai, ima hatani tuhata. Di hamu akadongan saha porsiaon di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Ikom manoktong martangiang nasotupa leba. Molo di hata Indonesia di dok selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Jala ido anggo nagabe odolan ni turpuk jamitao dihita. Ikom manoktong martangiang nasotupa leba. Selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Hamu akadongan saha porsiaon hiadu hita merasa jemu. Pernah nggak kita merasa jemu? Misalnya dia pernah mengatakan aku sudah jemu melakukannya. Aku jemu melihatnya. Apa itu arti jemu? Secara umum kata jemu berarti sudah tidak suka lagi karena terlalu sering dilakukan. Atau dalam pengertian lain dia sudah bosan. Jadi itu secara umum pengertian daripada kata jemu, sudah tidak suka lagi karena terlalu sering dilakukan. Karena terlalu sering dilihat, ala pajut jutu di bereng.
manang pajujut tu dibegi gabe merasa jemu ibana. Alai akamang dohot tamuinang unang salah hita adong do ulaon nang pe naung jujut ta ulahon alai sahatu tikiodak ya hita merasa jemu. Adong do na taidai atik pe naung jujut taida alai dang adong kita merasa jenuh melihatnya. Adong do na tabigi atik pe naung jujut tabigi alai dang jenuh pakilala atta. Jadi atik pe ganup manugut, ganup botari, ganup arian, ganup borngin tapaidaida dang bosak kita. Ahamai. Gudang ate. Molo pola rupani didok nga jenu nga bos sabyaw mamereng iba na anggui nga si pareson. Karena tiap pagi, tiap siang, sore, malam selalu ketemu. Misalnya suami istri molo pola rupani gabero hatana madok. Nga bosa na umarnida ba ina dang natuhobi. Adong do na tabigi ati penaung jujut tabigi alay dang merasa jenuh pakilala ata. Sainaing tabigi. Buasa te akamang dohot tamuinang. Na parjulu nanaing dohonot tamarhitei ala na taulay tanikmati. Ala na taidai tanikmati. Ala na tabigi tanikmati. Jadi manang ulaw dia pei molo so dinikmati memang boido menjenuhkan, boido membosankan. Tetapi sebaliknya pekerjaan apapun kalau itu kita nikmati sampai kapanpun kita tidak akan pernah merasa jenuh atau merasa bosan. Jadi molopola sa pero akainat tamadok nga jenuah ubah na manucion, nga jenuah na mga lopaon, nga jenubiaw na pareso na kanariko dia na kokonina, nga perlu pareso na kasisongone. Berarti dia tidak nikmati. Jangan-jangan itu keterpaksaan. Ati buhado ala ni gabiadong manang napiga rupa ni dileo maulaw ni tu akapangurupi. Ay merasa jenuh ibana. Seharusnya ikut dinikmati dui. Hola dungo ibana manugo nai dapok botari iko say dihalaputi ibana. Karena memang dia nikmati tugas itu sebagai ibu rumah tangga. Napaduahon buasa ala dihanguluhon. Jadi natabigay molo tahanguluhon tang mungkin kita merasa jenuh. Nataiday molo tahanguluhon tang mungkin kita merasa jenuh. Jalan nataulay molo tahanguluhon tang mungkin kita merasa jenuh. Napatuluhon disyukuri, dihamulyatehon. Jadi segala sesuatu yang kita lakukan, yang kita lihat, yang kita dengar itu kita syukuri, yakinlah tidak akan pernah menjenuhkan. Songonido nang tangyangi. Jadi akamang dohot tamuinang selama tabain tangyangi rutinitas memang menjenuhkan do. Bosan orang namar tangyang. Dungi muse ido tangyangi nin narupa ni. Jadi molo nunga pola rohala madok bosan. Kenapa sih harus berdua ina? Nga perlu paresoon. Alai ala tabain tangyangi gabi kebutuhan jala tanikmati naing ganup tiki hita martangiang. Jadi orang yang menikmati duanya bahkan setiap saat dia pasti akan berdoa. Di jalan, di mobil, di rumah, di tempat kerja, dimanapun dia berada, selalu di dalam doa. Itulah doa yang dinikmati. Tetapi kalau sudah menjadi beban, apalagi pola satu na masih tugat-tuganan, homa mabain, homa inna gabi Roma homang. Songonido na digobarho Jesus marhite upamon,
alamacay perlu di ibana, di namabalui, atik pemula hulak, dang lebay bana, dia tidak merasa jemu. Karena itu kebutuhan dia, itu dia nikmati. Namabalui dang merasa minder, alay toktong dipatuduhon kegigihan. Jadi namartangi yang peperludo, jugul, tanda kutip ate. Jugul, didok gigi, ikon gigi do, ikon jugul do mangido. Pangido hamuma, tuktuhi hamuma, lului hamuma. Itu didok hatani Tuhanta. Tidak takut ditolak. Si janda ini tidak takut ditolak. Sekalipun si hakim itu dikenal sebagai hakim yang lalim. Tapi dia tidak takut. Tidak takut ditolak. Labohama Tuhatai naso tangi hononna akana juju aria doho borngin. Ido nakiningan. Sedangkan hakim yang lalim itu aja mau membuka hatinya, membuka pintunya, merubah sikapnya. Apalagi matuhatai. Unang saitadok akamang dohot tamuinang, dang ditangi hot Tuhani tangyaku nita. Hape hita dora, ibana dora nasohia romangido. Ibana do nasohia martangiang. Jala memang sahat tutikion adong do pejol manamartangiang mamereng sikon situasi kondisi. Jala gajang doho pedek ni tangiang ipe ditentukan sikon situasi dan kondisi. Molo tabu pitor adong do pesan-pesan sponsor. Unang pagajang-gajaku in arupane. Alay molo sutabu dipahohobi jala margajang matangiangi. Atik beha boy mu bagulamui gabi rendang. Saya dipagajang, diripu boy berubah. Gulamo tetap gulamo. Tapi walaupun gulamo bisa menjadi rasanya rasa rendang. Kalau disyukuri, kalau dinikmati. Molo di hanguluhon. Atong akamang dohot tamuinang mardumu tunamartangi yang idodohonok kusahalinai manok tong mahita martangiang. Jangan jemu-jemu berdoa. Tetaplah di dalam doa. Selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Tuhatama mamasu-masu hita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan disungguli ho rohanami asa hujugul ho kami na martangiangi. Ay bagian na sotar sirang na may siyan ngulu nami. Hosanami dui. Jala molodang martangiang behami duson na mati dui. Atong suaton hatamon. Asa huhanguluho kami. Di parbuhe nito anak kaparbuhe na denggan parbuhe na tonggi. Ajari hami Tuhan di ngulu nami. Asa toktong gabe si partangiak kami. Pasu-pasu maruas musaluhut na manang di dia pemaringanan. Pasu-pasu akapartangiangan na hupatu pahami di bagas namibi. Terlubi di situasi na huadupi hamin waing. Ho matuhamad dongani hami. Manaparho kami sian ragam ni akaparmaraani. Horasi mahami. Mauliate madiho Tuhan. Marhiti anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Demahita sian buku deta 240 sia ayat sada dohot ayat pitu laus tapapungu ma peliata. Ngot maho oto diki sa unang musuhi ko
martangiakon mapiliat tatua dupan di debata martangiang mahita. Ali debata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihan non, pati bulhon harajaw mo dito nga tongan ihuriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon, doho tagugoon, rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amen. Didongani asini rohan ni Tuhata Jesus Kristus, dohot holong ni rohan asya debata mata. Dohot parsauran nito di porbadia mahamusa luhut na. Amen. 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 Horas marihita sa luhut na, di hamuak kamanami doot ina nami, atik tungadok ta para di akasipanganon, mga tomahita dohot aka anggota keluarga tabi, alay taingot jolo martangiak kita. Horas marihita sa luhut na. Amen, haleluya.